Kaže ovaj iz Rijeke, mi imamo najgoru vlast, kod nas je na vlasti SDP. Javi se ovaj iz Zadra, kaže, ne, kod nas je još gore, mi na vlasti imamo HDZ. I onda se javi čovjek iz Osijeka, kaže, ali nama je najgore. Pita me dvojica, kaže, pa šta ima gore od HDZ i SDP-a? I onda čovjek iz Osijeka kaže, pa HDZ i SDP zajedno. I zamislite vi, dragi prijatelji, da nama upravo takve osobe pokušavaju podmetnuti da smo mi u dogovoru s jednima i s drugima, a oni ovdje u herojskom gradu, u nepokorenom gradu Osijeku, su u čvrstoj koaliciji već 2,5 godine. Upravo vode takvu politiku, koalicijsku politiku koja ništa ne radi, politiku koja ne realizira kapitalne investicije, politiku koja nije dovela ni jednu investiciju iz države u grad Osijek, a isto tako ni iz Brisela. Pa ne znaju ni one novce koje smo im ostavili, recimo 72 milijuna eura iz evropskih fondova, ne znaju potrošiti. No ono što me srce boli, napravili smo i trg upravo zbog svih onih koji su pali za naš Jug 2, trg na kojem imamo hrabro srce Juga 2. Čak su i to hrabro srce na Jugu 2 ugasili. Mi ćemo ga ponovo upaliti, to je poruka sa Juga 2. To hrabro srce je kucalo 1991. To hrabro srce kuca danas upravo za Slavoniju i Baranju i Hrvatsku i to hrabro srce će im 8.11. poslati poruku šta želi Jug 2. Ako mi ne otvorimo oči, ako Slavonija 8.11. ne ustane, neće baš biti dobro Slavoniji i Baranji i neće biti dobro našem gradu Osijeku. Ja se ne bih bavio previše s onima koji su nebitni, jer izgleda da smo mi postali bitni. Danas svi mediji govore koja će stranka, lijeva ili desna, koalirati sa HDSSB-om. Da mi ništa ne vrijedimo, da smo mi nekakva bezvezna crnokošuljaška stranka, niko nas ne bi spomenuo. Pokažimo HDZ-u i Karamarku i Zoranu Milanoviću što je Slavonija i kako kuca slavonsko srce. HDSSB ide u koaliciju sa vama, sa građanima Slavonije i Baranje, a ne u koaliciju niti sa lijevim, a niti sa, uvjetno rečeno, desnim političkim blokom. Pozivali su nas jedni i drugi da se priključimo njihovim nekakvim koalicijama. Međutim, kod nas nije bilo dileme. Znali smo da je najispravniji put, da je najbolji put onaj kada jedna politička stranka ide u koaliciji sa narodom, kada taj narod zaključi da je to politička opcija, kao što je u ovom slučaju naša politička opcija, dakle HDSSB, kojoj se može vjerovati.